lagi protes. Bu RT nih. Bu RT nih. Gimana nih sembako orang turun-turun? Bagaimana katanya ini? Aduh, kita kan rakyat kecil. Ini gang Combreng nih, saudara. Nih, Bude. Oh. Ini guru PAUD-nya Hafsah. Nih. Ada cewek nih, ada cewek. Tuh, cewek. Halo cewek. Jadi Aduh. Encang saya tuh. Itu encang saya tuh ya. Doain biar sehat selalu ya, ini encang saya nih. Yang paling cantik jelita. Tuh. Ini Bu RT. Nah, saya kemarin tujuannya mau minta sembako. Belum dapet ini. Gimana Bu RT? Aduh. Nah, bukannya sembako, BPJS. Ini calon nih, calon kepala desa. Ini calon kepala desa calon ini. Dusun Ciberem. Nih, dusun Ciberem nih. Ciberem nih. Aduh, mantap nih. Ngapain saya jadi dusun Kalijambe Ciberem oh, kalau mantap. Saya mah. Ciberem mah Pak De, kagak ada anunya, kagak ada masanya. Lah, banyak. Warganya saya. Godain Marni doang. Aduh, saudaraku. Ya inilah Gang Rungkat. Nah, ini Bu RT nanti akan menjadi ibu RW. Nih, ya. Cuman kalau saya nggak dibagi sembako, pokoknya mual saya pilih jadi RW. Sembakonya ora ada ini. Ini anaknya Manda. Manda? RW Maman Manda. Ini, aduh. Manda. Kagak bisa pura-pura. Udah mah anak TikTok ini, saudara. Aduh, Gang Senggol nih rame banget, guys. No, ya kan? Oh, Gang Senggol. Konten nih. Ini tukang warung. Nah, ini warungnya warung Senggol. Nah, kalau lo mau pesan kopi boleh. Nih. Warung pojok. Empok warung Senggol. Empok Tokiam nih. Bapak yang kemarin syuting yang jatuh di situ. Iya, wah, guling saya. Action Bapak mantap, Pak. Guling, guys. Sono di belakang no. Totalitasnya bagus Bapak, Pak. Bener dah. Ditolongin kayak kagak sama dia ini. Ini, aduh. Ini calonan nih RW. RW. Ini ditolongin. Duitnya aja dimakan sendiri. Aduh. Gimana nih sekarang orang kegiatan? Manda. Aduh, Manda punya anak ya? Gue baru tahu. Apa? Manda. Begini ini adenya nih. Ya adenya, Pok. Cak. Iya, adenya Manda no. Pok. Lu turun baik ini siapa nih? Oh. Halo guys. Halo guys, kongsi pacai. Ini cang kita guys, biar sehat cang ya. Amin. Oh iya biar sehat. Mak saya doain biar sehat. Iya. Ya, mandanya pergi cang. Lalu jadi rame mana? Oke guys, ya demikianlah Gang Senggol guys. Gang Rungkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.